A nihna i gen nop in ah Topa sungah lungdam, Topa sungah lungdam tawntung ding hi hang cih tua. A khatna i gen in ah bang hiam cih leh Topa sungah kiptakin ah nuntak ding ahi hi. A nihna i gen nop in ahih leh Topa sungah lungdam tawntung ding ahi hi. Haksat bang hun ciangin ah koici bangin ah lungdam ding, lungdam thei ding. Haksatna gentheihna tuak in ah ngaihsun lehang, ei mihing ngaihsutna in ah ngaihsun pak hi lehang Topa sungah lungdam tawntung ding pen a hamsa mahmah le a baih lo thu khat hi cihna zong ei mimal nuntakna sungah zong a kimu thei le a kisin thei thu ahi hi. Ahi zongin ah Paul in ah hih Philippi pawlpi mite kiangah Topa tungah lungdam tawntung un na ci hi mate. A lian 4, a neu 4na sungah Topa sungah lungdam tawntung in, ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik hi ci hi. Hih lungdam ding cih pen bangci dia, i sep loh a phamawh maw taw, i lungdam loh a phamawh. Ei Khristian mite a dingin ah i sep loh, lungdam loh, lungdam kop loh a phamawh, i neih loh a phamawh thu hi cihna zong kitheisak nuam i hi hi. Bang hangin ah ei koici bangin ah lungdam thei ding? I lungdam theih nading haksatna om mate, tu laitak bang ei leh, lungkham nading thu tampi tak ei hih Philippi pawlpite i et manah ei mimal kim, ei mimal nuntakna zong ki-en pak hi lehang zong i lungdam theih nading lampi a tam lo thu ahi hi. I gamvai, i mimal vai ah, i bangmah kim ah. Ahi zongin ah Pasian in ah hong ci ahih leh lungdam tawntung ding ahi hi. Tua pen koi bangin ah lungdam tawntung thei ding hiam cih leh Jesu Khazih hang bekin ah, tua Jesu Khazih i neih Jesu Khazih hang bek tawh a lungdam thei ding i hi hi. Midangte tawh i kibat lohna zong tua ahi hi. Midangte ahih leh thu um lo mite ahih leh bel lungdam theih nading om lo e. Lungdam theih nading om lo in ah amau leitung ci le sa tawh kituak in ah a lungdam theih nading a zon uh pen amau i zon ding le a lampi, amau lampi mah ahi hi. Ahi zongin ah ei thu um mite, Jesu Khazih a sang mite na hih leh i lungdam theih nading ah lungdamna, lungdam tawntung theih nading ah i lungdam ding, i zon dingin ahih leh nambat khatna dingin ah i gen Topa sungah nuntakna, mate, kiptakin ah nuntakna. Ama i sungah, ama i sungah i cih ciangin ama thu i sansa, gupkhiatna i ngah khit in ah, cik kum a, cik kha a piangthak cih kithei lo hi man ah, gupkhiatna i ngah a, i san a kipanin ah, i piangthak a kipanin ah, tu ciang dong ah i kalsuanna sungah Pasian aw i zakna, Pasian hoihna i muhte, Pasian i thu sungah i zungthuk khaknate, a diakdiakin ah ama kammal simin ah, ama i hong hopihna awte, ama i thu sungah zungthuk kha in ah kiptakin i nuntak leh haksatna, gentheihna i tuak hangin ah kilungdam, lungdam theih nading lampi Pasian in hong pia veve ding hi cih tua hong gen nuam ka hi hi. Hih Philippi mi pawlpite zong Paul in lai a khak laitakin ah gentheih haksatna amau ading khomkhom in ah na thuak uh hi. Bang hang hiam cih leh Paul in ah hih Philippi khua thu, Pasian thu a gen laitakin ah amau makai hi a, ahi zongin ah Pasian thu a gen ciangin ah tua Philippi a khua a omte in ah hih Pasian thu gen ahi Paul-te na man le hek in ah, na man in ah thongah na ne den uh hi. A makai om lo uh ahih manin ah lungkham ding uh hi. A makaipa uh thongah kitun mawk ahih manin ah lungkham sinkhamna tampi tak om ding hi cihna zong i ngaihsun thei hi. Lunghimawhna, lunghimawh ahi zongin ah Paul in ah bang na ci hiam cih leh, kei Pasian thu tawh thongkiatna ka neih hangin ah na lunghimawh kei un. Kei hih lai munah Pasian hangin ah thongah kia hi ing. No lung na himawh kei un la, na kung uh a tawp dongin na tai un. Jesu Khazih na upna thu, kong gen thu na khahsuah peuhmah kei un la, a tawp dongin ah na na tai un ci-in ah aman na na gen tangtang hi cih a kigen nuam i hi hi. Tua sungah Philippi a lian 4 a neu 8na panin ah 9nate sungah tua bang haksatna a omna kawmkalah sanggamte aw, a tawpna ah ka hong gennop thu in a hoih le a pha, a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in a man a dik a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi ci hi. Lungsim nawngkaina, amau sungah kilemlohna, a kim le pam panin ah bangci dia bawlsiatna, Philippi khua ah mite i bawlsiatna, Judai mite i khemna thuaknate, tua ciangin ah a makaite uh cidam lohna a tuamtuamte om mah ta se leh na lungsim sungah a man a lungsim sungah a omzia ding, a koihzia ding pen Philippi a lian 4 a neu 8 le 9na sungah limtakin ah na na gen hi. A hoih le a pha tak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un ci hi. Tua a hoih lo i pawl sungah om thu tuamtuam la tuamtuamte nusia unla, lungsim hoih tawh na lungsim uh na kidimsak un ci hi. A man a dik a tang, a siangtho, a deihhuaite, a pahtakhuai thute ahi hi ci hi. Tua thute in ah, tua Jesu Khazih thu, ama hilhsa thu vive ahih manin ah, tuate sung mah lungsim hoih lungsim pha tawh om in ah nungta in, tuate sungah na na kidiah kha loin, Pasian thu sungah kiptakin na na nungta unla, a piangna khempeuhte tungah lungdam un, na lungdam tawntung zaw un, na ci hi, cih tua a nihna ah a kigen nuam hi.